kogu südamest, et me igatseme sind selles paigas. Ava meie süda, tule siia, Jeesus. Igavesti laulan ma. Kui sa tahad Jumalale anda oma ülistuse ja oma sõnad ja oma laulu, aga sa ei taha tal anda midagi muud, siis see ei saa iialgi sinu seest välja tulla igatsusega. See ei saa iialgi sinu seest välja tulla sellise väega, et sa tõesti tunned, et ma vajan sind, Jumal. Sest kui sa annad talle veel, kui sa annad talle rohkem enda südames ruumi, kui sa hakkad rohkem sõltuma temast, siis see tuleb sinu seest välja vägevalt. See ülistus, see kiitus, see tänu, see igatsus. Siis see on sinu hüüa tema poole, see on nagu väike laps, kes ei saa hakkama mitte kuidagi moodi ilma oma isata või emata. Tal ei ole mitte muud varianti kui lihtsalt hüüda välja. Samamoodi, kui sa ei anna kõike praegu, siis sa ei saa iialgi hüüda välja Jumala poole niimoodi. Et sa näed, et see on tõesti südame ülistus, et see on tõesti hüüa ja kiitus ja tänu temale, vaid see jääb lihtsalt poolikuks. Nii et ära hoia midagi tagasi. Sinuga koos on olla mu soo, sulle näe.
Kes vähegi jaksab, võiks püsti tõusta, et ühes koos lugeda 54. psalmi alguses, mis on palve vaenlaste ahistuses. Jumal, päästa mind oma nime abil ja aja mu asja oma vägevuse varal. Jumal, kuule mu palved, pane tähele mu suu kõnet, sest muulased kipuvad mu kallale ja vägivaldsed püüavad mu hinge. Nad ei sea Jumalat oma silma ette, seela. Vaata, Jumal on mu abimees, issand on mu hinge tugi. Laskuda tulla tagasi õnnetus minu varitsejaile, oma ustavusega hävitanud. Hea meelega ma toon sulle ohvrid, ma tänan su nime, issand, sest see on hea. Sest ta tõmbas mind välja kõigist kitsikustest ja mu silmad parastasid mu vaenlasi. Amen. Kellel on piiblid, võtame lahti Matteuse 17, salmid 1-9. Jeesus kirgastatakse. Kuue päeva pärast võttis Jeesus kaasa Peetruse ja Jaakobuse ja tema venna Johannese ning viis nad kõrgele mäele üksindusse. Ja ta muudeti nende ees. Ta pales äras otse kui päike, ta rõivad said valgeks otse kui valgus. Ja näe, Eelia ja Mooses näitasid end neile ja kõnelesid temaga. Aga Peetrus hakkas rääkima ja ütles Jeesusele, issand, siin on meil hea olla. Kui sa tahad, siis ma teen siia kolm lehtmaja. Sinule ühe ja Moosesele ühe ja Eeliale ühe. Kui ta alles rääkis, näe, helendav pilv varjas neid ja näe, hääl ütles pilvest, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel, teda kuulake. Seda kuuldes langesid jüngrid silmili maha ja kartsid väga. Ja Jeesus astus nende juurde ning ütles neid puudutades, tõuske üles ja ärge kartke. Aga kui nad oma silmad üles tõstsid, ei näinud nad enam kedagi muud kui Jeesust üksi. Ja kui nad mäelt laskusid, keeles Jeesus neid, ärge rääkige sellest nägemusest kellelegi, enne kui inimese poeg on üles äratatud surnuist. Amen. Nüüd on meil võimalus kokku panna tänane ohvriand ja laulame sellel ajal laulu number 423, Võta kõik mu elu saa.
Enne kui toome tänu palve kokku pandud ohvri eest, nimetame ära ka meie eelmise nädala sünnipäevalised, et neidki kaasa võtta sellesse palvesse ja ka eespalve kogudused. Eelmisel nädalal, 3. veebruaril tähistasid meil 3 inimest sünnipäeva. German Winkel, Sirje Kruus, ja Anton Tuul, kõik ühel päeval. Ja 5. Laine Karelaid. Ja eespalve kogudusi on meil tegelikult täna 1. See on Haapsalu Baptisti kogudus, kellel on 130. sünniaastapäev või asutamise aastapäev. Aga siin on kirjutatud. Jah, see on kirjas. Kui kirjutatud on, siis tähistame ära. Ja rohkem ei olegi neid. Aga enne veel üks väike märkus, et lapsed võivad pühapäeva kooli minna, mille ma ära unustasin vahepeal. Need siin eriti massiliselt ei ole, aga siiski võite minna. Ja ja langetame nüüd pead tänamaks meie issandat selle kokku pandud Anni eest. Isa taevas, me täname sind, et meil oli võimalus kokku panna see väike pisku sinu riigi töö heaks ja selle arendamiseks siin maa peal. Ja me palume taevaisa sinult tarkust selle kasutamiseks ja oskust selle õigeks paigutamiseks. Samuti issand, palume sinult tarkust olla head peremehed kogu sinu vara üle, mis meie kätte on usaldatud siin maa peal. Ja palume ka õnnistus nendele kätele ja inimestele, kes ulatasid selle pisku sinna kasti panema. Õnnista neid, kes panid sinna oma paar leptonit ja need, kes oma paljust pisku panid, issand. Sina oled kõigi üle armuline ja taevaisa me palume ka sinu õnnistust nendele, kes ei saanudki seekord midagi panna, sest on ka niisuguseid juhtumeid ja aegu meie eludes. Issand, õnnista neid kõiki. Ja taevaisa võtame kaasa ka palvesse need sünnipäeva lapsed ja palume neile õnnistust järgmiseks aastaks, mille sa oled kinkinud neile. Ja ole neile armuline ka tuleval aastal. Tuleval eluaastal, issand. Ja samuti ka need kogudused, kes täna on tulnud kokku sinu kodadesse ja tähistavad pühapäeva sinu teenimisega, siis issand ole ka nende ligi ja õnnista nende kokku tulemisi ja rohkenda nende arvu ja need inimesi, kes sinna tulevad kokku. Aamen. Nii, nüüd siis kogudused teateid ütleksime. Nüüd on täna õhtul 6:00 on meil piiblitund plaanis. Taavo tutvustab meile niisugust sarja nagu tähendussõnade taga. See on see sama asi, mis toimus siin naaberkirikus jaanuarikuus, vist või see detsembris. Terve sügis isegi käis, jah. Ja seal on Soome
missioni töötajad, kes räägivad ja tutvustavad meile tähendamissõnu piiblist. Ja see on, ma ütleksin, ma käisin seda kuulemas, see on väga huvitav ja väga kasulik kuulata. Ja täna kell 6, siis Taavo alustab sellega, et ta laseb ka seda kuulata ja näha kõikidel neil, kes tahavad tulla siia kokku ja kes ei saanud tookord käia seal neid kuulemas. See on üks väärt ettevõtmine. Samuti veel üks teade, et 16. märtsil on meil juhatuse, on koguduse suurkogu, kus sel aastal, nagu te teate, on meil ees juhatuse valimised. Ja me palume, et te palvetaksite ja mõtleksite selle peale ja esitaksite kandidaate, keda teie tahate näha koguduse juhatuses järgmisel perioodil. Ja palume hiljemalt 2. märtsiks need nimed anda pastor Taavo kätte, et ta võiks nendega edaspidi vestusi läbi viia ja need asju lähemalt seletada. Nii et palun, mõelge selle peale, et niisugune tähtis päev on tulemas. Samuti on meil võimalus siin koos käia ka nädala sees kolmapäeviti kell 11 ja kell 19 ja samuti pühapäeval, järgmisel pühapäeval, kui issand tahab tulla jälle kokku siia kotta ja meile jutlustab Marius. See olekski praegu koguduse teadetest kõik. Ja on ka võimalus täna rääkida ja öelda oma tunnistusi, kui kellelgi on midagi südamele tekkinud ja kerkinud. Nii et praegu oleks õige aeg tõusta üles ja rääkida meile sellest, mida Jumal on kellegi elus teinud ja korda saatnud. Kas on kellelgi niisugust? Juhan, palun. Mul oli senedal selline erakordne asi, mis juhtus minu töö juures, et mul oli atesteerimine esmaspäeval. See tähendab, et ma pean orkestri liikmete ees kui ka suurema laiemale komissionile mängima Estonia kontsertisaalis. Ja esialgu see oli planeeritud talveajas, aga kuskil 2 nädalat või nii tagasi sain kuulda, et see toimub hoopis Estonia kontsertisaalis. Ma olen alati isiklikult tundnud ennast mugavana orkestrandina koos oma kolleegidega, aga seda soolot nüüd mõelda mängida kontsertisaalis. Ja küllaltki kriitilise publiku jaoks oli minu jaoks küllaltki raske etteaste. Ma olin seda etteastet ette valmistanud juba pikemat aega, üle aasta aega. Ma olen igapäeval harjutanud mitu tundi ja koos selle harjutamisega ma olen jäänud vaikset palvesse, palunud Jumala juhtimist kõiges, selle pärast see, mis toimub, kui sa pead sellisel viisil ette mängima, see on väga erakordne, selle pärast, et midagi peab muutuma sinu sees. Sul peab olema sõnum, sul peab olema midagi, mida sa endast välja tood. Ma mängisin see loo eelmisel pühapäeval ka. Ja kõik see ettevalmistus on Jumalast olnud juhitud ja ma tänan neid inimesi, kes on sellest teadnud ja kes on mind oma palvetes hoidnud. Aga esialgu ma tahan tänada Jumalat, kes on üle meie mõistuse, kes on üle meie ootuste ja lootuste, sellepärast, et ma olen nii õnnelik selle atesteerimise järel, et mul tõesti läks nii hästi. Ja see ei ole minu jõust, saate aru, see ei ole minu jõust, ma ei kiida ennast, vaid ma kiidan seda, et Jumal, kes tuleb igal päeval inimesega kaasa oma tegemistes ja toimetamistes, korraga tuleb ja annab niisuguse jõu, mida sa ise ei mõista.
et minu soovitus on usaldada Jumalat alati kõige väiksemates asjades. Need võivad olla väga kõige pisemad asjad oma igapäevases elus, aga mida rohkem sa tood Jumala ette, seda suurema tema panustab sinu elu. Nii et olge väga õnnistatud. Aitäh! Aitäh, Juhan! Kas kellelgi veel on südamel midagi? Ei ole. Siis läheme edasi ja ülistame veel Jumalat ja pärast seda siis kuuleme, mis on Taavole tänaseks sõnumiks südamele pandud. Andis nagu meile sellise teadmise, et millegi pärast ma nagu jaanuari algusest ei peaks enam töötama. See oli väga nagu imelik, et miks just niimoodi ja Regina hästi kinnitas seda, et et see on ikka Jumala sõna, et ei pea muretsema selle pärast. Ja siis meil jaanuari aastavahetusel oli meil talvelaager. Teisel jaanuaril see lõppes, kolmandal jaanuaril ma veel käisin tööl üks päev. Siis oli neljas viies oli nädalavahetus ja kuuendal jaanuaril ma siis otsustasin, et hea küll, ma siis ei lähe tööle. Oli võimalus niimoodi nagu reedel otsalt kukku tõmmata seal ja siis täpselt 6. jaanuari varahommikul sündis Kaspar. Nii et me nagu varem oli nagu Jumal seda kuidagi öelnud juba, et millegi pärast on see vajalik. Ja me nägime, et sealt edasi nagu päevad läksidki niimoodi, et ei olekski olnud aega. Et oli väga hea, et mul ei olnud selle hetkel neid töökohustusi. Ja praegu ma saan olla Regina kõrval kodus ja meil on rahaliselt ka nagu korras, et praegu on selline periood, kus ma nagu varustab niisi. Ja me oleme hästi tänulikud selle eest ja noh, jälle selline tunnistus sellest, et Jumal võib öelda midagi, mis tundub mõistuse vastane, aga kui see on Jumal, siis ta niikuni varustab ja niikuni asjad lähevad korda, asjad lähevad paika. Nii et lähme uuesti usus tema ette nende lauludega, nende sõnadega. Ma kuidagi tahaks nagu, et kas need tõesti need sõnad elav vesi, elu leib, kui elavad need on meie jaoks praegu, kus me kogeme, et tema on elav vesi, et elu leib. See on selline, see on nagu allikas, mis kunagi ei lõppe otsa, ta on elu allikas, kus tuleb alati elu, iga päev meile veel ja veel. Ja see elu ei ole see, mis on nagu tavaline elu, vaid see on üleloomulik elu. See on midagi, mis on üle mõistuse hea. See on tõesti nii nagu Juhan ütles, see ületab kõik ootused, kõik lootused. See ei ole ainult konkreetsete olukordade jaoks meile kätte saada, vaid see on meile igal hetkel igasemes kätte saada. Lähme tema ette lihtsalt. Elan vesi, elu leid, täida meid, täida meid. Elu leid, täida meid, täida meid. Elan vesi, sa elu leid, täida meid, täida meid. Elan vesi, elu leid, täida meid, täida meid. Jeesus, mu südan tavarda, Jeesus, mu meele tavasa, Jeesus, mu elu laienda, Jeesus, vaid sinust täidetud saad.
sa oled Kristus, me pääste teed. Sa oled püha vaim, kes elab me sees. Sa oled tõde eluallikas. Sa oled leib, vaid sinust täidetud sa. Elam vesi, sa elu leib. Täida meid, täida meid. Elam vesi, elu leib. Täida meid, täida meid. Elam vesi, elam vesi. Elu leib, täida meid, elam vesi, elu leib, täida meid, täida meid. Jeesus, mu südant avasta, Jeesus, mu meeled avasta, Jeesus, mu elu laienda, Jeesus, vaid sinust täidetud saan. Sa oled Kristus, me pääste teed. Sa oled püha vaim, kes elab me sees. Sa oled tõde eluallikas. Sa oled leib, vaid sinust täidetud saan. Sa oled Kristus, me pääste teed. Sa oled püha vaim, kes elab me sees. Sa oled tõde eluallikas. Sa oled leib, vaid sinust täidetud saan. Sa oled Kristus, me pääste teed. Sa oled püha vaim, kes elab me sees. Sa oled tõde eluallikas. Sa oled leib, vaid sinust täidetud saan. Tõesti, Jeesus, vaid sinust täidetud saan. Vaid sinust täidetud saan. Issand, me seisame sinu ees ja me palume andeks, kui me oleme üritanud mingil muul viisil ennast täita. Me pettume taas ja taas ja taas. Aga sina oled see, kelles me saame täidetud. Õpeta meid leidma viise, mitte ainult ülistuse kaudu, vaid igal päeval, kuidas me saame püsida sinu ees, et sina oleksid see, kes sa täidad meid, et me ei otsiks seda mujalt, et me ei pöörduks eemale sinust. Anna meile mõistmist sellest, et see ei läheks meist mööda. Elam vesi, elu leib, täida meid, täida meid. Elam vesi, elu leib, täida meid, täida meid. Täida meid, täida meid, täida meid, täida meid. Elam vesi, sa elu allikas. Elam vesi, sa elu allikas. Elam vesi, sa elu allikas. Su armastus ei lõpe seal, kus enam mõistama ei saa. Veel sügavam on see. Su hoolimine minust on veel suurem, kui ma aru saan. Veel sügavam on see. Su armastus. Su armastus ei lõpe seal, kus enam mõistama ei saa. Veel sügavam on see. Su hoolimine minust on veel suurem, kui ma aru saan. Veel sügavam on see. Veel sügavam on see.
su armastus ja hoolitsus, su tõde arm ja halastus, veel sügavama tee. Sa maksid hinna minu ees, kui läksid ristile, nii kallis pead sa mind. Kui mõista püüan Jumal siin, sest leian piiratuna end, sest veel kõrgemad su teed. Veel sügavam on see, armastus ja hoolitsus, su tõde arm ja halastus, veel sügavama teed. Veel sügavam on see, veel sügavam on see, su armastus ja hoolitsus, su tõde arm ja halastus, veel sügavamad need. Sa maksid hinna minu eest, kui läksid ristile, nii kalliks pead sa mind. Mõista püüan Jumal siin, sest leian piiratuna end, sest veel kõrgemad su teed. Oleme kogu häälega. Veel sügavam on see, veel sügavam on see, su armastus ja hoolitsus, su tõde arm ja halastus, veel sügavamad need. Veel sügavam on see, veel sügavam on see, su armastus ja hoolitsus, su tõde arm. Õnnistatud pühapäeva ja osadust koguduse keskel, osadust oma Jumalaga. Tahan täna peatuda 20. psalmi juures. Ja kellel on oma piiblit või ka uued testamendid kaasas, kus on psalmide kogu ka juures, siis võite need avada ja saame koos lugeda. Ja meie piiblis, eestikeelses piiblis on see pealkirjastatud palve võiduks. Laulujuhatajale on antud märkus, et see on Taaveti laul. Ja selle laulu tekst kõlab siis järgmiselt. Issand, vastaku sulle kitsikuse ajal. Jaakobi Jumala nimi varjaku sind. Ta läkitagu sulle abi pühast paigast ja toetagu sind Siionist.
Ta mõelgu kõigile su roaohvritele ja su põletusohvrit ta arvaku rasvaseks. Ta antku sulle, mida su süda kutsub, ja lasku täide minna kogu su nõu. Me tahame hõisata sinu võidust ja oma Jumala nimel lehvitada lippu. Issand, täitku kõik su palved. Nüüd ma tean, et Issand päästab oma võitud mehe. Ta vastab temale oma pühast taevast, oma parema käe vägeva abiga. Ühed ülistavad vankreid ja teised hobuseid, meie aga Issanda oma Jumala nime. Nemad vaaruvad ja langevad, meie aga tõuseme ja seisame püsti. Issand, aita, kuningas vastaku meile, kui me hüüame. Aamen. Mõni sõna alustuseks selle psalmi taustast või selle laulu taustast. Nii nagu siin on kirjas, peetakse selle laulu autoriks Taavetit. Ei ole täpselt teada, millal või missuguses olukorras Taavet selle lõi. Küsimus on siis selles, kas ta oli juba kuningas või veel ei olnud. Kuigi tõenäoliselt võib arvata, et ta juba on kuningas, sest siin mainitakse Siionit, mainitakse selle läbi Jeruusalemma, mainitakse Jumala templit, kus see abi tuleb. Ja, aga täpselt ei ole teada, millises olukorras Taavet selle laulu on kirja pannud. Aga tegemist on siis rahva palvega oma kuninga eest ja palvetati sellist palvet tõenäoliselt siis, kui Iisrael valmistus oma kuninga juhtimisel sõtta minekuks. Me teame seda, et Taaveti ajal Iisraeli kuningriik saavutas oma kõige suurema edu. See territoorium, mis vallutati ja mis sai Iisraeli valitsusalaks, oli Taaveti ajal kõige suurem. Ja tänase päevani juudid meenutavad Taaveti aega kui oma riigi hiilge aega. Nii et selles valguses on mõistetav ka see palve, mida Taavet siin on kirja pannud ja mida rahvas palvetas. Eelmisel nädalavahetusel toimunud konverentsil siin Nõmme palvelas oli meil võimalus kuulata palju head sõna vaimulikust võitlusest ja sõjapidamisest. Me Jumala lastena oleme ju tegelikult kõik vaimses sõjas. Ja seda arvestades, seda silmas pidades, kas nüüd see 20. psalm võiks meile õpetada midagi. Ja ma usun, et see on nii, et see saab seda teha. Esiteks palve, et Jumal aitaks kuningat lahingus. Rahvas palvetab oma kuninga pärast. Ja me näeme selle palve kaudu tegelikult seda, et palve on vajalik ettevalmistus lahinguks. Kui me võtame selle kui ajaloolise laulu ja Iisraeli kontekstis, siis oli see palve Iisraeli Jumala poole, palve selleks, et see sõjapidamine korda läheks. Rahvas palus oma kuninga eest. Ja mida me täna sellest õpime? See on see, et me peaksime palvetama oma juhtide ja tegelikult ka üksteise eest. Paulus kirjutab Timoteusele esimese Timoteuse kirja teises peatükis, salmid 1 ja 2. Ma kutsun siis üles anuma, palvetama, tegema eest palveid ja tänu palveid kõigi inimeste eest, kuningate ja kõigi ülemuste eest, et me võiksime elada vaikset ja rahuliku elu kõiges Jumala kartuses ja väärikuses. Kui me nüüd vaatame jälle tagasi ajalukku ja Iisraeli rahva ajalukku, siis
on ilmne see, et kuningal oli nii vaimulik kui poliitiline ja selle läbi ka militaarne vastutus. Ta vastutas selle eest, mida ta ette võtab, vastutas selle eest, sellega nii Jumala ees, kui tegelikult vastutas ta ka rahva eest ja rahva heaolu pärast. Need otsused, mida kuningas vastu võttis, need puudutasid vahetult rahvast. Tänapäeval on küll vaimulik ja poliitiline vastutus lahutatud, aga tegelikult igal juhil on vastutus selle valdkonna suhtes, mille eest ta vastutab. Kas see on siis riigi juhtimine, kas see on firma juhtimine, kas see on mõne ettevõtte juhtimine, kas see on kooli juhtimine, kas see on kiriku või koguduse juhtimine või mõni veel väiksem vastutusala, aga iga juht on vastutav. Ja see palve, mida rahvas tegelikult siin Jumala poole saadab, on ju mõnes mõttes ka ajendatud või tingitud sellest, et tegelikult lahingusse mineku olukord oli ju kitsikuse olukord. See oli keeruline ja raske olukord. Seda ükskõik kummal juhul, kas sel juhul, kui mindi mõnda maad vallutama või territooriumi haarama või siis, kui vaenlased seda riiki ründasid. Need kitsad ajad viitavad sellele, et tegelikult nende ettevõtmiste tagajärjed mõjutasid kogu rahvast, aga kuningas kandis selle eest vastutust. Ja on ilmne, et kuningas pidi ise palvetama, aga ta vajas ka rahva palveid. Meie vaimulikus sõjas, kui me nüüd seda laulu vaatame selle valgel, mis puudutab meie vaimuliku võitlust ja vaimuliku sõjapidamist, meil on igal ühel vastutus. Ühest küljest on meil vastutus Jumala ees, aga teisest küljest selles vaimses võitluses, selles vaimses sõjas, milles me oleme, Jumala lastena, Kristuse armeena, on meil vastutus ka nende ees, kes vahetult on meie ümber, kellega me kokku puutume, keda mõjutab see võitlus, millesse meid on kutsutud, milles me oleme. Kas see on siis meie perekond, kas see on meie töökaaslased, meie lähedased, meie sõbrad, on see meie kogudus või see vastutusala, mis on seotud nagu sellega, milles või kus meie seda vaimuliku sõda ja vaimuliku võitlust peame. Nii et me vajame palveid. Me peame ise palvetama, aga me peame palvetama ka oma lähedal olevate kaaslaste pärast, oma usukaaslaste pärast, oma pereliikmete pärast, sest me oleme vastutavad ja see, mis sünnib selles võitluses, selles sõjas, see mõjutab ka meiega seotud inimesi. Teiseks me võime selle psalmi valgel näha seda, et Jumalal on vajalikud ressursid võiduks. Sellest laulust paistab see läbi selle kaudu, mille pärast rahvas oma kuninga eest palvetab. Esiteks ta on Jumal, kes kuuleb palveid. Salmis 2 öeldakse, issand vastaku sulle kitsikuse ajal. Issand vastaku. Nad palvetavad issanda poole, et tema vastaks. Ja selle laulu viimane salm, 10. salm, issand aita. Ei ole ju mõtet palvetada selle inimese, selle Jumala, selle objekti poole, kui sa tead, et sealt ei tule reaktsiooni, kui sealt ei tule vastust, kui sealt ei tule mingisugust tagajärge. Ja siin me näeme, et Iisrael uskus seda, et nende Jumal on Jumal, kes kuuleb palveid ja kes vastab palvetele. Ja Iisrael palvetas, ta läkitagu sulle abi, toetagu sind, mõelgu kõigile su roaohvritele ja su põletusohvrite arvaku rasvaseks. Ta antku sulle, mida su süda kutsub, ja lasku täide minna kogu su nõu. Jumal on see, kes suudab läkitada abi. Jumal on see, kes toetab, kes annab jõu, kes annab julguse. Jumal on see, kes mõtleb sinule. Jumal on
see, kes annab. Ja Jumal on see, kes laseb täide minna, kes laseb korda minna. Ja kuuendas salmis võetakse see, need eelnevad palved kokku tõdemusega, Issand, täitku kõik su palved. Siin nimetatakse Jaakobi Jumalat. Iisrael mõtles sellele, mida Jumal oli minevikus teinud, mida ta oli teinud selle rahva usuisadele, selle rahva juhtidele. Ja kui sina leiad ennast oma vaimulikus võitluses, selles vaimulikus sõjas, kus võib-olla nii mõnigi olukord tundub kardetavana või hirmu tekitavana ja tulevad mõtted, kuidas ma tulen toime, mis saab edasi. Mõtle sellele, mida Jumal sinu elus varem on teinud. Ja kui sa palvetad Jumala poole, too talle tänu selle eest, mida ta on teinud ja tõsta tema nime kõrgeks selle pärast, mida ta on teinud. Ja see annab uue julguse. See kinnitab, et Jumal on vägev aitama, Jumal on võimeline aitama. Mõtle Jumala varasemale abile sinu elus. Ja siin kolmandas salmis räägitakse, ta läkitagu sulle abi pühast paigast ja toetagu sind Siionist. Jumalal on see tema vägede poolt, tema kaastööliste poolt, tema inglite poolt valvatud, garanteeritud ladu või paik, kus Jumala varustus on olemas, kus see on hoitud, kus see on turvalises paigas ja kust Jumal jagab seda. See on pühamu ja see on Siioni mägi. See tuletab meile täna meelde kohtumispaika sinu Jumalaga. Kui sageli sa seal käid, kui sageli kohtud sa seal Jumalaga selleks, et Jumal võiks sind varustada. Regulaarne Jumala teenistuse külastamine on üks paik tulla pühamusse, kohtuda Jumalaga. Ja teine, kui me mõtleme sellele Siioni mäele, see võiks olla kui sümbol sellest, kus sa isiklikult vaikselt lähed ja eraldad aja oma Jumala jaoks, kus sa kohtud isiklikult temaga. Need mõlemad paigad on olulised selleks, et varustada ennast kõige sellega, mida sa vajad vaimulikus sõjapidamises, vaimulikus võitluses, selleks, et saavutada võitu koos Jumalaga ja tema poolt antud varustusega. Kolmas asi, mida selle laulu valgel või selle psalmi valgel võiksime esile tuua, on see, et õige suhe Jumalaga tagab abi. Kui siin rahvas palvetab neljandas salmis sõnadega, ta mõelgu kõigile su roa ohvritele ja su põletus ohvrit ta arvaku rasvaseks, siis see viitab sellele, et kuningas viis Jumalale ohvrit, mida oli tarvis viia. Ta suhtumine Jumalasse oli tõsine ja tõeline. Milline on meie isiklik suhe Jumalaga? Küsimus ei ole siis selles ainult, mida me teeme Jumala heaks või oma kaasinimese heaks või midagi nende tegudega Jumala käest ära teenida. Pigem see räägib meile õigest suhtest, isa ja lapse suhtest. Minu kui Jumala lapse suhtest oma Jumalaga, oma isaga. Ja kui see suhe on õige, siis ei ole mingisugust probleemi selles, et isa aitab mind. Ta aitab, kui ma palun, kui ma usaldan, kui ma siiralt olen valmis tema ette minema, küsima abi, kui ma seda vajan. Ja see pilt räägib meile midagi lihtsalt sellest tervest Jumala ja inimese suhtest, isa ja lapse õigest suhtest. Ja see õige suhe annab julguse küsida ja see annab usu isa abi suhtes. Isa tahab aidata oma last, kes talle rõõmu valmistab.
last, kes on talle sõna kuulelik, kes on laps tema südame järgi. Ja see tuletab meile meelde seda, nii nagu Taaveti kohta öeldakse, et ta oli mees Jumala südame järgi. Ole mees või naine Jumala südame järgi. Ja tunne rõõmu Jumala tegudest, mida tema sinu elus teeb. Neljandas salmis see sama õige suhte pilt ja kogu see salm tegelikult räägib meile ka sellest rõõmust. Kuues salm ütleb, me tahame hõisata sinu võidust ja oma Jumala nimel lehvitada lippu. See võit, mille Jumal annab, toob rõõmu, see toob rahuldust. Ja kui me nüüd veel süveneme sellesse laulu, siis see esimene pool, mida ma siin meie ette tõin ja mida ma käsitlesin, palve Jumala poole kuninga pärast ja milleks see on vajalik, siis teisest küljest see psalm väljendab ka kindlust Jumala abi suhtes. Salmis 7 me loeme, nüüd ma tean, et Issand päästab oma võitud mehe. Ta vastab temale oma pühast taevast, oma parema käe vägeva abiga. Nüüd ma tean. See tuletab meile meelde kindlasti ka meie oma kogemusi sellest, kui me oleme mõne asja pärast, võib-olla väga pikalt, võib-olla väga pingselt palvetanud ja ühel hetkel me teame, et rohkem ei ole vaja palvetada. Nüüd on vastus tulnud. Nüüd on Jumal andnud lahenduse. Jumala kätte usaldatud vajadus ja Jumala poolt antud kindlus, et vastus on tulnud. Jällegi apostel Paulust meenutades Filippi kirja 4. peatükis ta ütleb 6. ja 7. salmis, ärge muretsege ühtigi, vaid teie vajadused saagu kõiges Jumalale teatavaks tänu ütlemisega, palumises ja anumises ja Jumala rahu, mis on ülem kui kogu mõistmine, hoiab teie südamed ja mõtted Kristuses, Jeesuses. Meil on vaja palvetada ja meil on vaja palvetada seni, kuni tuleb see rahu, kuni tuleb see teadmine. Nüüd on Jumal kuulnud, nüüd on Jumal sekkunud, nüüd on abi tulekul. Vahel ei pruugi see abi veel hetkel käes olla, aga me teame, nüüd on Jumal reageerinud. Nüüd on Jumal läkitanud oma lahenduse. Ja see annab julguse, see annab kindluse ja see annab ka tänutunde. Võib-olla üks tuntumaid salme sellest 20. psalmist on just nimelt see kaheksas salm, mis ütleb, ühed ülistavad vankreid ja teised hobuseid, meie aga Issanda oma Jumala nime. Millele paned sina oma lootuse? Selle salmi valgel või selle küsimuse valgel peaksime minu arvates me kohtama tegelikult kõiki oma elu väljakutseid. Mitte ainult seda vaimulikku võitlust või vaimulikku sõda, aga kõike, mida ma oma elus teen. Kõik see on ju Jumala silme ees, nii kui nii. Kuigi me vahel mõistmatult tegutseme nii, nagu Jumal ei teaks, nagu Jumal ei näeks, nagu Jumal ei paneks tähele. Ärgem laskem ennast petta. Kogu meie elu on Jumala silme all, temale teada. Ja miks siis mitte küsida Jumala käest nõu, lootes Jumalale, pannes oma lootuse Jumala peale ja kohates oma elus kõiki neid väljakutseid, kõiki neid olukordi, millega meil tuleb kohtuda, selles meelsuses, et Jumal on see, kelle käest tuleb lahendus, kelle käest tuleb abi. Taavet oli veendunud Jumala abis ja tema lootus.
ootus oli oma issanda ja tema nime peal. Siin meie eestikeelses piiblis on selle 8. salmi kohta antud rida paraleelkirjakohti piibli teistest raamatutest ja kohtadest ja need kõik kinnitavad seda. Ja tahaksin need lihtsalt täna ette lugeda, et need võiksid sinu usku kinnitada. Esimene, mis siin on välja toodud, esimese Saamueli 17:45, aga Taavet ütles vilistile, sina tuled mu juurde mõõga, piigi ja odaga, aga mina tulen su juurde vägede issanda Iisraeli väehulkade Jumala nimel, keda sa oled teotanud. Goljat oma vägevuses ei kohutanud Taavetit. Ja kui Goljat ei pidanud Taavetit küll praktiliselt ei millekski ega kellekski, ometi oli Taavet julge oma Jumalas. Mina tulen su juurde vägede issanda Iisraeli väehulkade Jumala nimel. Ja sama tõdeb Taavet siin 20. laulus. Ühed ülistavad vankreid ja teised hobuseid, meie aga issanda oma Jumala nime. Psalm 33, 16 ja 17 ütlevad, ei kuningas saa võitu suure sõjaväega, ega ei pääse kangelane suure rammu abil. Petlik on sõjaratsule rajatud võidulootus, ta suur jõud ei päästa. Psalm 147:10. Temale ei meeldi hobuse vägi ega ole tal head meelt jalameeste säärtest. Õpetussõnad 21:31. Hobune seatakse valmis tapluse päevaks, aga võit on issanda käes. Jeremia 9:22 ja 23. Nõnda ütleb issand, ärgu kiidelgu tark oma tarkusest, ärgu kiidelgu vägev oma vägevusest, ärgu kiidelgu rikas oma rikkusest, vaid kes kiitleb, kiidelgu sellest, et ta on arukas ja tunneb mind, et mina olen issand, kes teeb head, õigust ja õiglust maal, sest seesugused asjad on mu meele järgi, ütleb issand. Ja Sakaria 4:6. Siis ta kostis ja ütles mulle nõnda, see on issanda sõna, mis on öeldud Serubaabelile. See ei sünni väe ega võimu läbi, vaid minu vaimu läbi, ütleb vägede issand. Armsad õed ja vennad, ükskõik millised on meie võitlused, ükskõik millised on meie eluolukorrad ja väljakutsed meie elus. Tahaksin täna üles kutsuda meid kõiki, kohtama neid, issanda nimel. Mitte meie omas tarkuses ja selles nendes vahendites, mida me mõtleme, et need võiksid olla lahendused nendes olukordades ja need võiksid meile võidu tuua. Ükskõik millised need vankrid või hobused siis oleks nendes olukordades. Olgu meie lootus issanda nimes ja meie kindel veendumus selles abis, mis tuleb issanda nime läbi. Möödunud aasta lõpus Mari kõneles Jumala nimedest ja kutsus meid üles mõtlema sellele, et milline Jumala nimedest selle läinud aasta jooksul oli meile tähendusrikas või oluline. Selles Jumala nimes või selles tohutus nimede valikus, mis Jumalal on, peitub tegelikult ka meie abi. Igas olukorras, iga asja jaoks. Ja see psalm ütleb meile veel midagi. Ta ütleb seda, et Jumala võidus ei ole kahtlust. 9. salmis öeldakse, nemad vaaruvad ja langevad. Meie aga tõuseme ja seisame püsti. Ja see ei ole mitte enesele vastu rindu tagumisega öeldud või sellise uhkustundega, vaid see on kindel veendumus selles, et abi tuleb Jumala käest. Jumal on see, kes annab võidu. Meil ei ole kahtlust, et Jumal aitab oma lapsi ja annab võidu. Ja ka selles kinduses palveta ikkagi. Psalmi 20, nii nagu mitmeid teisigi psalme, psalmide kogus, see on selline kirjanduslik võte või stiil, et ääristatakse ta ühe ja sama mõttega ja keskpunktis on välja toodud selle psalmi
selline rõhuasetus või see peamine kaal ja nii on ka tegelikult siin 20. Teises salmis alguses on palve ja pöördumine issanda poole ja samamoodi see 10. Salm lõpetab ka selle palvega, issand aita. Ja see raskuspunkt või keskpunkt on salm 6, kus rahvas hüüab siis oma kuninga pärast Jumala poole ja ütleb, issand, täiku kõik su palved. Armsad õed ja vennad, millised iganes on meie isiklikud väljakutsed? Milline on meie vastutus nendes vastutusvaldkondades või piirkondades, kuhu meid Jumal on pannud vastutama? Palvetagem alati, palvetagem Jumala poole, sest temal on ressursid, temal on soov ja igatsus aidata ja temas peitub võit, temas peituvad lahendused meie igaühe jaoks. Ja ma usun seda ka meie koguduse suhtes tervikuna. Täna me ei tea seda, mida Jumalal on veel plaanis sellel aastal meie ellu tuua, meie koguduse ellu tuua. Aga ma usun, et kõike, mis meid ees ootab, kõike me peaksime vaatama läbi selle palve ja palveperspektiivi ja selle usuga, et me palvetame Jumala poole, kellel on lahendused, kellel on varustus. Ja see pärast ma tahan teid julgustada palvetama. Ja ka kogudusena meid ühiselt palvetama ja otsima Jumala palet. Et tema tahtmine sünniks, tema plaan teostuks. Ja üks väike osa sellest plaanist on kindlasti ka eelseisvad juhatuse valimised. Need mehed ja naised, keda Jumal tahab tõsta sellesse ametisse. Palvetagem selle pärast tõsiselt. Otsigem Jumala käest tarkust, sest Jumal näeb ja Jumal teab. Ja Jumal tunneb oma südame järgi mehi ja naisi. Ja tõusku need mehed ja naised ka meie keskel esile, kes on Jumala südame järgi. Olgem talle kuulekad, et me võiksime kogeda võite ja kogeda neid õnnistusi, millega Jumal tahab meiegi kogudust õnnistada ja võidult võidule edasi viia. Olge õnnistatud. Me jääme nüüd palvele. Meie käes on ka kaks palvesoovi, mis on siin kirjalikult minu käes, aga kas on veel palvesoove, mida praegu tahate öelda, siis see on aeg, kus need võib koguduse ette tuua. Need palvesoovid, mis minu kätte siin on jõudnud, palvetame jätkuvalt Märdi pärast, et Jumal ilmutaks end talle ja tooks lahenduse tema olukorrale. Ja teine palve on ühe kõrgeseas vanainimese eest, kes kukkus ja murdis 3 ribi, et Jumal oleks talle armuline ja tervendaks teda ning leevendaks valu ja vaeva. See kõik on Jumala käes võimalik. Viime need palved Jumala ette ja tõuseme ja palvetame. Isa taevas, tänu sinu sõna eest ja tänu, et kui sinu vaim teeb sinu sõna elavaks meie südames, siis see värskendab meid, see toidab meid, see julgustab meid, see juhib meid, see korrigeerib meid. Issand, ja tänu, et me oleme võinud olla täna sinu sõna juures. Me oleme võinud olla kogudusega koos Jumal sinu jalge ees ja me oleme võinud olla kui lapsed isa palge ees. Rääkides sinuga, isa, avaldades oma mõtteid, tuues oma palveid sinu ette, öeldes sulle tänu, tõstes kõrgeks sind, austades sind. Tänu, isa, selle aja eest, kogudusega koos, sinu ees. Ja isa, siin me oleme. Sa näed meid, sa mõistad meid, sa tunned meid. Sa näed meie igaühe südamesse. Sa tead meie muremõtted, sa tead meie igatsused ja sa tead ka meie kordaminekud, meie edusammud. Issand, tänu, et sa võtad meie elust niimoodi osa. Kõik on sinu silme ees, kõik on sulle teada. Ja isa, me sellepärast ka alandlikult täna palume, et sa annaksid andeks, millega me oleme sind kurvastanud.
millega me oleme eksinud. Mida me oleme valesti teinud või mida me oleme tegemata jätnud, kus me tegelikult oleksime pidanud midagi ette võtma või midagi tegema. Ja isa, me palume sinu käest ka seda abi ja armu, et uuele nädalale vastu minnes me võiksime täita sinu tahet. Me tunnistame sinu ees, et me tahame käia koos sinuga. Me tahame olla osaduses sinuga. Me tahame teenida sind. Me tahame armastada sind. Armastada sind üle kõige ja oma ligemist nagu ise ennast. Isa, tänu, et sinul on varustus ka nendes võitlustes, nendes sõjakäikudes, mis meil kellelgi ees seisavad, kas isiklikult või kogudusena koos. Isa, me palume, et tõepoolest me oskaksime kasutada neid jõuallikaid, neid varandusi ja aardeid, mida sa oled valmis pannud. Ja issand, et me oskaksime kuulda sinu häält selleks, et saavutada võit. Tänu, issand, et sa oled lubanud olla meiega kuni maailma ajastu otsani. Ja isa, ma palun, et me Nõmme kogudusena ka nendel päevadel, mida sa veel ees lubad, mis veel ees seisavad, et me võime kogeda nendes võitlustes sinu võitu, sinu antud võitu, sinu juhtimist, sinu õnnistust. Aga issand, täna loetud ja selle ümber mõtiskletud mõtete juures, mida me oleme 20. psalmi juures olles siin esile toonud, me mõistame, et see kõik vajab palvet. Ja sellepärast, issand, ma palun, et sa innustaksid meid palvetama. Et sa innustaksid meid kogudusena palvetama, kasutama igat võimalust, kus su lapsed kokku tulevad, selleks, et üheskoos sinu poole hüüda ja sind palvetada, sinu poole palvetada. Issand, ma palun, et sa teeksid meie palvekoosolekud elavaks, et sa teeksid meie isiklikud palved elavaks. Issand, et sinu vaim õpetaks meid palun. Tänu, et sa oma armust meid kuuled ja sa tahad aidata. Ja nii nagu me sellest Taaveti laulust nägime, me võime olla veendunud võidus. Issand, kui meie suhe sinuga on õige, siis me võime kindlalt teada seda, et sina annad lahendused, sina annad võidu. Ja Jumal, sellepärast me täna ka palume, et sa hoiaksid meid kõigi saatana salasepitsuste eest, nende lõksude eest, mida ta meie ellu püüab sokutada, et meie suhed sinuga rikkuda. Aga tänu, et me ei pea teda kartma, vaid Jeesus, sina oled toonud võidu ja meil võib olla võit sinu nimes. Ja me võime olla võitjad kõigi kurjuse jõudude üle, Jeesus, sinuga koos ja sinu nimes. Tänu olgu sulle selle eest. Issand, sa näed igat mu kaaspalvetajat praegu, millega keegi on võitlemas. Mis võib-olla teeb muret, mis tundub selle tohutu vaenlasena või selle koljatina, kelle vastu nagu mõnes mõttes tunneksime ennast abituna. Jumal, ma palun, ilmuta oma väge ja suurust nendes olukordades igale ühele, et me võime teada seda, et sinu nimes on meie võit, meie abi. Ja issand, selles usus me toome need palved sinu ette. Me palume Märdi pärast, issand, et sa kõnetaksid teda ja et sa aitaksid teda nii vaimu, hinge kui ihu poolest. Ja Jumal, et see võit, mille sina oled ka Märdi jaoks valmis pannud, et see saaks reaalsuseks tema jaoks. Me palume Jeesus seda sinu nimel. Ja palume selle vana inimese pärast, kellega on juhtunud see õnnetus. Jumal, sinu abi on ka selles olukorras kätte saadav. Ja ma palun, et sa kinnitaksid selle vana inimese usku, vaigistaksid ta valu ja issand, annaksid hea lahenduse selles olukorras. Jumal, sinu käes on võimalik need luud veel ka selles kõrges eas kokku kasvatada, aga me palume tõesti üle kõige, et ei oleks valu ega vaeva, oleks see rahu, mis tuleb sinu käest ja rõõm sinu nimes. Issand, nii me jätame need palved sinu kätte.
ja sa tead teisigi palveid, mida me igaüks oma südames palume, aga ka need palved, mida me oleme ikka ka kogudusega sulle meenutanud, need perekonnad, keda oleme toonud su ette. Isand, see noor mees, kelle pärast tema vanaema on palunud koguduse eest palvet, et sa talle ennast ilmutaksid ja päästaksid teda, hoiaksid teda kurja eest ja halbadele teedele minemast. Ja isand, ka meie eestpalve kogudused, meie sõpruskogudus Rootsis ja kivi oli Vene kogudus, isand, me palume õed vennad seal paigas sinu kätte. Õnnista neid ja anna neile rohkesti võitu sinu nimes. Isand, olgu kiidetud, sinu nimi, usaldame endid su kätte. Ja luba, et kui me siit paigast lahkume, me võiksime minna sinu õnnistusega, selle rõõmuga, mida on rohkesti sinu palge ees, ja rahuga, millega sa meid täidad ja millega sa meid ümbritsed. Ja issand, aita meil olla rahutegijad nendes olukordades, kus me käime, kus me oleme, olgu see meie perekeskel, olgu see meie töökaaslaste, koolikaaslaste keskel. Issand, et me oleksime sinu rahu ja sinu armastuse külvajad ja peegeldajad, sinu valguse külvajad ja peegeldajad. Tänu, issand, et sina oled meie abi ja meie varjupaik. Aamen. Enne kui me laiali läheme, laulame ka lõpu laulu ja selleks on laul number 463, Hõiske võidu laulu ja kes soovib, võib koha peal kaasa marssida sellele laulule. Issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala armastus ja pühavaimu osadus jäägu meie kõikidega. Amen.